Somaini bako, jeko an·ching 78-gipa Independence Day-ko manianio, ia football kal·aniko, su·sragrikaniko final ong·ataniona re·bagipa sakantikon angni nambegipa salamko on·an baksa ia 78-gipa Independence Day-o na·simang sakantiko rimchaksoa. Ripengrang, da·alo namen kusi ong·ani aro katchaani sal somoi ong·a. Maina an·ching jakgitel ong·aniko an·ching man·aha. Ripengrang, dingtang dingtang state-rango India-ni bako an·ching program-rangko ong·ate, an·chingni atchu abi gitchamrang jekon an·chingna dake donangahachim, uamangko an·ching gisik ra·enga. Sakantian an·ching uamangko gisik ra·na, maina dal·begipa kamko an·chingna dake donangaha. Ia Bagabata Centre-o kal·susaaniko ong·ataha aro susaanio dolgni da·al final-ona sokaha. Ripengrang, ian angni kal·anirang da·alo nambegipa ong·gen ine anga bebe ra·a. Aro sakanti re·bagipa jekon kal·anirangko, dakmesokanirangko an·ching nikenga, sakantian kusi katchaenga ine anga bebe ra·a. An·chingni a·song, India a·song dal·begipa democracy a·song ong·a. Iano hajalni hajal jatrang an·ching donga. Aro pilakan apsan ong·e, kusi ong·e, ku·sikko, jatko basegija apsan ong·e India-o apsan jong-ada ong·e, no-abi ong·e an·ching dongenga. An·chingni Meghalaya a·doko bang·a neng·nikanirang donggenchim ong·oba, man·a dipet an·chingni Chief Minister Central baksa bakgrime pilak kamrangkon songna nokna janggi tangna kamko tarie on·enga. An·ching sakantian Indiani manderang ong·e, hai an·ching ia jakgitel ong·aniko gisik ra·e an·ching janggi tangakuna. Da·alo dingtangmancha ia nambegipa kal·mesokanio, dakmesokanio dal·anggiparangkoba, angni nogiparangko, jonggiparangko mitela. Anga nikengachim, kali an·chingni nogiparangsan pilak dakmesokanirangko dakenga, an·chingni jonggiparangba try ka·na aro bak ra·na nanggen. Ia pilakan an·chingni janggi tangan baksa social activities-rangba me·asaba me·chikba ong·na nanga. Uni gimin me·chikni kamsan ong·aija, me·asani kamsan ong·aija. Gimikan apsan bak ra·na an·ching nanga. Aro pile jerangkon organize ka·ahachim, sponsor ka·ahachim, dolgnikon, dolgittamkon mitele angni agananiko matchotatna kusi ong·a. Sakantinan angni namgipa gani aro iako agane. Jai Hind. Punjab Sindh Gujarat Maratha Dravid Utkal Banga, Vindhya Himachal Yamuna Ganga उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय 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 हे। Da·o joljol an·chingni skigipa an·chingni local MLA player-rangko grongenga. Gnigipa agangimin gita an·chingni DC office-ni planning official Mr. BK Sangma aro gittamgipa ian BCDC-ni skigipa. An·ching biap tangtangon ia dolgnini kal·anirangko an·ching nikna gita man·genok. Da·alo je final-ko kal·nasiengachim ua team-rangara Badakha FC baksa Rongjuli Garopara FC kal·anirangko dakanggen. Iano bak ra·gipa gimik team 54 donga. Team 54-ni gisepo Ia kal·bae kal·bae da·alo final-ko.